turaga saka i Vadraivaru, vei ira na gone turaga na Tui Kadavu. I Koroisoso, vei ira na gone turaga na Tui Naceva. Vakaturaga saka tale ga vei ira na gone turaga na Tui Nakasa, au kila ni so tale ga na ra gone mai vei Tui Nakasa ra vuli tiko ena mataka nikua. Vakaturaga saka ina talai ni Kalou na turaga na iVakatawa. Na vaga vakayalo vakayacora na mataka nikua. Ni tiko na vakailesilesi ni matanitu, dou tiko na qasenivuli, dou veiqaravi tiko ena nodatou vanua vakaturaga. Ni tiko na turaga, na marama. Ni tiko na cauravou kei na goneyalewa. Nodatou tikina vakaturaga Naceva. So tale ga mai na nodatou tikina Nakasaleka. Taumada au vakavinavinaka na mataka nikua, au vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi vakavanua. Vakayacori ena vuku ni matanitu ena mataka ni siga nikua. Au tukuna tiko niu sega ni vulagi ena loma ni nodatou dela ni yavu. Sa talai oti mai vakatolu na veiqaravi vakamatanitu. Matai na 1980 ni ravuti keda oti o Meli. Keitou a tokitaka na koronivuli ena koronivuli na nodatou koronivuli vakaturaga ena kena itikotiko vou, liu a dabe tiko na vanua i muri, mai muri ni taudaku ni koro. Dua tale na veiqaravi mai vakayacori na 94, kauti ira mai na sotia ni Merika, o ira na engineer mai Hawaii, era mai lolomataka beka dua na hydro, dua na mini hydro. Keitou dua mai na neitou section na mataivalu ni engineer ni matanitu na Viti. Mai veiqaravi vata kei ira, au a liutaki keitou tale tu ga mai. Au liaison officer tale tu ga vei iratou na gone kai Merika. Ia ni mai vakayacori tiko na veiqaravi vakavanua na mataka nikua, au vakavinavinaka vakalevu ena nomudou maroroi tiko na kena itovo vakaturaga. E sega ni ka vou ena neitou, vei au na noqu raica na mataka nikua, vaka tale ga kina vei ira na vakailesilesi ni matanitu. Au tukuna tale tu ga vei iratou, au via vakaraitaka tale tu ga mataka nikua vei iratou na neitou vakailesilesi. Qo ni dua na koro kaukauwa, koro qaqa. Keda na raica na veika era vakayacora na cauravou kei na goneyalewa, na nodra tokoni se tekivu mai na 80, au se vakadinadinataka tiko mai kina. Au se raica tiko mai na kena mai tukuna tale vei au na peresitedi levu ni, voleka sara ni tukuna Lotu Wesele. Peresitedi levu ni youth, dua na vakamacala cakava nikua sa rogorogo vinaka. Qai matata vinaka, e vakaraitaka na kaukauwa ni veiqaravi e vakayacora tu mai o ira na cauravou kei na goneyalewa. Vakavinavinaka kina vakalevu ena veika era sa ra cakava ena loma ni koro. Dina ni ra sa ra mai re-register tale na vica na vula sa oti ena cakacaka ni qasenivuli. Qasenivuli liu ena nodatou koronivuli. Au kena ikarua, au vakavinavinakataka vakalevu na vuli sa mai qaravi rawa, na tau ni vosa ni vakavinavinaka mai vei qasenivuli kei na veivakamacalataki vakayacora na gone turaga na qasenivuli e tadu tu mai na koro ni Kalou. Keirau veiwekani tiko keirau. E kila tiko o koya na gaunisala keirau veiwekani kina. Koya cavuta kina na bateru ya, era ra bula ga mai lomalagi. Era na vosa tu ga vavalagi. Au vakavinavinaka kina vakalevu ni keirau mai veisotari tale vata kei qasenivuli liu. A qasenivuli liu tu tale ga, dua tale ga na rara keitou tara. Sa tu tara ga na peresitedi ni mataka nikua. Ni vanua na rara tani kina o Mulivoro, ko na qai ka rauta mada peresitedi. Au kila vinaka na tukuni ni vanua. Na qai vakamacala ga o qasenivuli liu, na qai mai caka ga na nomudou rara. Na soqo ni vuli macawa dua, au sa qai mai rogoca tiko na mataka nikua ni a tekivu na 30. Keitou a nanuma ni a 30 ga na lewe ni vanua. Ia ni rawa ni dau veiqaravi na lewe ni koro, veiqaravi tale ga na kemudou na vakailesilesi ni matanitu, na qasenivuli, na lewe 75 taucoko au rogoca ra vuli na mataka nikua. Na kena sagai tu ga na mera vakatuberi ira na tabacauravou, na goneyalewa, mera vaivolataki na gone nikua. Ni sa vesu tiko na waqa, e vesu vata tiko kei na ijini vata kei ira na ra sega ni vakalaiseni e loma ni wasawasa. Baleta tiko na kena bibi na bula. Na bibi saka tiko ni bula ni tamata. Au vakavinavinaka ni rua na gone yalewa, au kila na vosa ni veivakayaloqaqataki vakayacora tiko na qasenivuli, na marama qasenivuli mataka nikua. Na kena sagai mo ni vulica tale ga na vuli vata vaqo kemuni na gone yalewa. Macawa rua sa oti au sogo vuli vata tiko vaqo mai na yanuyanu mai Malaki, mai Ra. Ratou le ciwa na gone yalewa. Au tukuna tiko ni mataka nikua ni le ciwa na gone yalewa mai Ra, ratou vakalaiseni ena boatmaster. E vinaka ni sa tekivu rawa e rua na nodatou koro vakaturaga. Kila ni ratou mai, keitou sa sota nikua mai, ratou na mai veituberi tiko ni vuli qo dau cicivaka tale tiko ga na FNU. Ia ratou sega tiko ni dau raica tiko vaka, ratou sega tiko ni vinaka beka na nodratou veimaliwai vata kei na MSF. Na ivola eratou solia, eratou, e tiko tale e vica na ka era lako curuma o ira na vakaivola mai na FNU, mai na kena ka ra qaravi sa na siga vica, na macawa vica sa oti ena nodatou dela ni yavu vakaturaga. Eratou vakaitavi tiko kina na MSF, ratou sa dau, keitou cakacaka vata tiko kei iratou baleta ni keitou vakamatanitu. Vei koya beka sa lutu mai na, vei iratou na koronivuli mai na kalasi dua kei na form vitu, se na formal education. O ira qo ra sa ra dau vesuki ira na ivesu ni na koro, sa ra dau lako mai vakatotolo na koro. Sa keitou qai lewai vakamatanitu me keitou vakayacora na non-formal education. Na non-formal education qo kemuni sa lutu mai na kalasi dua kei na form vitu. Vakatalega kina na tolu na university ni sa mai tu na koro. Na non-formal education e vinakati ga kina na vuli tara. Me vaka ko da ga mai qarava ena vica na macawa sa oti. E vakayacori, e kau ga mai na vuli na noda tikina se noda koro. E vakatau tiko na, e vakatautaki vua na koro e dau bole, e dau bole. Ko vakavinavinaka tiko kina vei kedatou i Vadreivakadruru na mataka nikua ena veiqaravi cecekia ni vakayacora. Me baleti ira na gonevuli era lako tale mai na rua tale na tikina, na nodatou tikina, na so tale ra, au qai rogoca tiko na mataka nikua ni ra gole sara mai vakayawa. Au vakavinavinaka vakalevu. Au kila ni inaki ga ni vuli sa i koya na kena vakau tiko na waqa. Keitou vakabibitaka sara tiko ga baleta qo e dua na ituvatuva levu ni liuliu ni matanitu na nodra vakaivolataki na cauravou vakauwaqa se na goneyalewa vakauwaqa ena noda vanua lomani e Viti. Kena vakabibitaki na nodra bula o ira na sa vodo tiko baleta ni gauna e caka kina e dua na vakasaqaqara se me dua e leqa i waitui se dua e yali i loma ni waitui, loma ni wasawasa bula, e caka na vakasaqaqara, e vagataka kina e udolu vakaudolu na ilavo na matanitu. Kena bibi ni bula. Oya na bibi gona ni bula e vakaraitaka tiko na matanitu. E vinakata gona na matanitu me da vakalaiseni, da vulica na bibi ni bula. O keda sara ga na tabacauravou kei na goneyalewa eda vagataka tiko na gaunisala e vakauasivi nodatou baravi. E dua na gaunisala ena inaki ni vuli. Kena ikarua sa i koya na kena, na rawa na ivurevure ni lavo, na vurevure ni cakacaka. Vei kedatou, beta beka ni o raica toka na levu ni ota ratou qo, ira mai Yasawa, ratou vuli, keitou cakava i ke vaka na vuli vata vaqo. O kila na survivor, na iyaloyalo ratou na caka survivor, dodonu me mai caka i rara, mai caka mai Vunisea. Gauna sara ga sa ratou via vagataka kina na rara keitou taya tiko. O ratou na dau caka iyaloyalo ni survivor qai ra kabi mai o ira na dau bisinisi me ra mai vavinakataki ni wavu. Na kena isau ra qai biuta, sa lailai tale na caka ni iyaloyalo. Sa mai ni ratou dro sara i Yasawa. Na gauna oqo ratou sa tiko me caka iyaloyalo tiko mai Yasawa na survivor. Ia o ira na vuli kavetani, ko ra vuli kavetani, ko ra rawata na laiseni vata dau rawata nikua sa ra veitauri tiko na iyaloyalo ya na gauna nikua. Era tara tiko e so, e koya so levu tu dua e 700 na dola dua na macawa. E veiusa tiko vei ira na caka iyaloyalo. So ra veiusa na veiotela. Na iotioti ni vuli keitou cakava ra lako sara mai ratou lewa mai Lautoka. Rua sara mai na Mana, rau vakauwaqa tiko mai na Mana na otela mai Mana. Rau sega tiko ni vakalaiseni. Na kila vinaka na bula mai kea na qasenivuli liu, ni a veiqaravi mai Yasayasa. Na bibi gona ni veikauyaki ni waqa ni sega ni vakalaiseni. Au vakavinavinaka kina vakalevu na mataka nikua ni sa vakarau tauri vola o kemuni na cauravou kei kemudrau na goneyalewa. Drau sa na kila toka na bibi me vaka sa da rogoca nikua na bibi ni bula. Kena na iotioti ga au sa vakaraitaka oti na noda kila vakavinaka na veigacagaca eso e sa vakavulici vei kemuni, nodra bula na mera dau dara na yaya beka ni qalo se na flare na vakayagataki na bogi, ena qai toso tale tiko na vuli. Kevaka o ni sa vakarau, vakarautaki keitou na vakarau vakavinaka vata kei iratou na MSF me na caka na kalasi oca. Na keitou na cakava na vuli ya. Ia e levu tale tiko na kena ituvatuva ena vinakati me na vakayacori, me na qai rawa ni kau tale mai na vuli kalasi oca. Na gauna oqo sa soli mada vei kemuni me ni rawata rawa tiko na boatmasters license, e? Na ituvatuva ga ni matanitu, na kena vakavolekataki na veiqaravi. Na vanua cava ga e tu kina e dua na cauravou, na gone yalewa, se na vanua cava ga e tu kina e dua me vinakata na veivakatorocaketaki, taudaku ni koro lelevu, na loma ni vanua, se na otioti ni yanuyanu, se na, ena yaco duadua yani kina na liga ni veiqaravi ni matanitu. Au dau talanoataka wasoma tiko na neitou taubaletaki kece i Tubarua. O vei kedatou i Kadavukoro, na nodatou wasawasa qo na waitui. O ratou mai cake ya na nodratou wasawasa na Wainimala. E takoso i 89 na Wainimala, da qai yaco na koro ya. Ia na loma ni koro ya e tiko tale ga, e tiko ga kina na valevo dre, e footpath na loma ni koro, e valekava kece, qai valekava kece na vale, ra tu vakamatau, era veisisivi ukutaki na nodra loma ni vale. Na yaya vata ga da raica mai loma ni vanua, mai loma i Suva kei Nausori, da raica tale ga ena loma ni vale ena koro ya Tubarua. Au, na vanua keitou lai vakaicili kina, au taroga sara na taukei ni vale, baleta niu raica kina na yaya vata ga au raica mai Suva vata kei Nausori, au raica sara vata e loma ni vale, e loma ni vale ya. Au taroga sara, e kau mai vakacava na yaya i ke? Tukuna e takosovitaki mai loma ni wasawasa na Wainimala. Na neimami wasawasa na Wainimala, nomuni wasawasa na waitui. Era cola mai Sawanikula, ra ka takosova vaka-29 na Wainimala me ra yacova sara na koro Tubarua. Era cola na yaya ni vale. Dua na koro ya o Nasava, e o koya o takoso ga 82, o ira na youth e kea, tiko tale ga na nodra vanua ni biliati. E sega tu kina na gaunisala, sega tale tu ga kina na ka me da qai vakasamataka ga ni yaco i kea na nodra ka ni biliati, era cola. Ko na au tukuna tiko na vanua ga e tiko kina na yaubula kei ni vanua, na cauravou, na goneyalewa, e dodo kina na liga ni veiqaravi ni matanitu. Na kemuni bibi gona na cauravou, na kena goneyalewa. Kena karua, na kena vagumatuataki na cakacaka, na veivakatorocaketaki na veikoro. Katolu, na vakalevutaki ni cakacaka se na vakavure ilavo. Vei kedatou na vei sa na tauri laiseni nikua, sa rawa ni o na vakavure cakacaka beka ke tiko beka na nomu boto kei na nomu ijini, se tiko beka na nomudou boto ni ijini ni koro. Sa rawa ni dou veivuketaka na kena cakacakataki. Vakavure me kauta mai vei kemudou na ilavo. Vagumatuataki ira na tabagone me ra liga kaukaua ena cakacaka. Me ra dua na vosa bibi au dau tukuna vakasama. E rua na vosa oqo era dau vakayacori tu vei ira na itabagone. Na vakayagataki kei na vakarautaki. E rua na vosa e taumamada, ia e bibi toka na kena, e vuqa na gauna sa ra dau vakayagataki tu ga na tara vakatulewa, vakayagataki tu ga ena lose yaqona, se na lai cavu yaqona, se na lai caka magiti, se na vakatubu lovo. Sa lailai na gauna me ra vakarautaki kina. Keitou lako tu gona mai na ministry, ra tu gona vakalesilesi me ra vakarautaki na noda icaba cauravou, na goneyalewa na gauna oqo, me na veisiga vinaka ni mataka. Vuqa na gauna sa ra dau vakayagataki tu ga. Au kerea na mataka nikua me ni tovolea mada me sa vakayagataki me ra vakarautaki. Qo na nomuni vakarautaki tiko na cauravou kei na goneyalewa, na nomuni nanumi tiko na veigauna na nomuni veiliutaki ena veitabagauna me muri. Au na veika ga au nanuma meu tataunaka ni mataka nikua, sa i koya na kena vakamuri tiko ga na lawa vei keda na cauravou, na goneyalewa. Dua na ka bibi qo era na noda marama. So na dua na vuli a caka mai Suva, caka tale ga na nodatou wasewase loma, ra gole tale ga yani kina so na nodatou lewe ni cauravou, na goneyalewa, na wasewase na tikina o Yale, vaka tale ga kina na tikina o Naceva. Sa i koya na nodra maroroi na nodra bure na goneyalewa kei na marama. Au lai vunautaka sara ina soqo ni na bose ni minisita ni ni matanitu cokovata se na Commonwealth mai Africa, mai Uganda. Ni tina gone taudua i Viti na gauna nikua, na yabaki 2017, e yabaki 12. Kena ibalebale, sega ni maroroi tu na nodra bula na gone yalewa. Au tataunaka vei keda na cauravou vata kei na, vei keda na turaga na nodra nanumi na gone yalewa, na marama, na tinada vata kei na marama na vugoda. Ena tatau na mataka nikua. Sa kena ikarua, kena ikatolu tale beka ni tatau na kena vakayagataki vakavinaka na iyaubula. Au sa kerekere tiko vakawasoma ena vanua kece au lako kina, ni dina ni da vutuniyau ena iyaubula, eda dravudravua vakataga. Ena kena vosa vakaperitania, we are rich in natural resources, but we are poor in pocket. Ia sa vuqa na soqosoqo ni tabana gone na gauna oqo. Era vakabata gone ni ra tokoni tiko mai na vanua, tokoni mai na lotu, tokoni mai na matanitu. Sa va tiko na isoqosoqo ni tabana gone nikua. Sa ratou milionea tiko na, e ruru milionea. Era milionea toka ga mai na vanua era tiko kina. E gone ni cakacaka vata tiko na matanitu, na vanua kei na lotu, nodra tokoni tiko na nodra bula na cauravou kei na gone yalewa. Ke balebale ke sa rawa mai vei iratou na vaya na isoqosoqo ni cauravou ni gone yalewa, ena rawa tale ga ena vadre vakaruru. Au sega ni vakatara tututaka. Dau vakayagataki iratou na vavinaka na vakailesilesi ni matanitu. E vuqa na gauna o keda na turaga ni koro, eda dau vakawaletaki ira na keda na lewe ni koro, dau vakawaletaki ira na veitauri na, ira na qasenivuli. O ira na vakailesilesi ni matanitu era dau tiko voleka. O ira oqo era rawa ni ra kauta mai na veivakararamataki me ra lomani vinaka, da cakacaka vata. Da cakacaka vata. Au raica tiko ni na veivanua keitou dau lako kina dau tautaunaki me ra dau lomani, me ra dau rogoci ni tokoni ira, baleta ira oqo era rawa ni ra kauta mai na veivakararamataki. Ena rai da sega ni da raica na noda loma ni koro, ra kauta mai so na rai vou, na rai ni matanitu e cici tiko na gauna oqo kei na veiqaravi e se bera mai na veitabagauna mai muri. Au tataunaka tale ga ena mataka nikua, so ya kena sa yaco tiko na veisau ni draki. Da rogoca tiko na vica na vula sa oti na keda noda liuliutaka tiko na president, na noda president tiko na veisau ni draki levu taudua. Ena matasoqosoqo levu taudua e vuravura, ko lewena tiko na presidentitaka o Viti. Na kena iliuliu levu e vuravura o Viti. E dua ga na matanitu koya e vakasuka tiko oqo, sa ya na matanitu levu Amerika. Na vo kece ni matanitu ra veitokoni mai. Me na dua na matanitu sumiji lailai e loma ni mape me na lai veiliutaki ena bose levu na Noveba. Na veisau ni draki da, au mai via tataunaka tiko na mataka nikua i Vadrevakaruru, sa i koya na kena sa mamare mai na itutuvi ni vuravura. Da na lewa da vinakata se sega, e sa na yaco ga mai. Baleta na veivakatorocaketaki tu, e veivakatorocaketaki e yaco tu ena matanitu lelevu. Ra vakayagataka tu na koala, ra vakayagataka tu na generator. Lai vavure katakata, lai mamare kina na itutuvi. Ko na kedrau maliwa na matanisiga kei vuravura, sa mamare. Sa waicala kina na waicevata. Na matanitu na dela na waicevata mai na North Pole, na South Pole, sa ra waicala. Baleta ni sa mamare. Sa vakavuna kina me sa tubu cake na wai. Eda na lewa se sega, e sa na yaco ga mai. Ko gona ya e vica na matanitu ena wasa Pasifika e liutaka tiko na matanitu o Viti, sa i koya na nodra, dua na vica na yabaki tu mai muri qo, sa ra na luvu mai na yanuyanu ya. Au talanoataka wasoma tiko na dua na gauna, wale tu ga na vica na vula sa oti, au lako tu i, au lesu mai China, na anti-sports, na anti-doping in sports, so na kena lai caka na kena workshop i China. Au vodo tiko mai na waqavuka na Air China, au qai raica na dua nodratou China Post. Ni dua na ulunivanua ka dau ubi tu ena waicevata, sa drokadroka tiko na gauna oqo. Sa tubu tiko mai kina na co. Ra qai oca tiko na vakila na vakadidike. Na dau ni vakadidike se sa yaco tiko vakacava ni sa gauna, e gauna na veisau ni draki sa kauta tiko mai na vuravura na gauna nikua. Au qai vuka takosova tiko mai, meu lako tiko, lesu tiko mai Viti. Au qai vakarorogo tiko na nodratou sere na vuli qasenivuli se veiliutaki kina o Eremasi Tamanisau. Au kila so vei keda beka qo se bera beka ni na sucu ena gauna ya. Ia tiko na Fiji Airways, keda vakarorogo na, da sara lalo se da na vakarorogo sere. E seretaki tiko kina na draki na veisau oqo. Na draki, na draki tale ga. Meda veisau na veisau oqo. E sa lagataki sara mai ena 60, na vitusagavulu na yabaki sa oti. Ia sa yaco mai oqo na veisau ni draki. Keda na lewa se sega, ena tautauvata ga na globalization. Sa toka ga i Kadavukoro, sa tabaka sa vanua ga e catch kina na network. O tabaka na nomu talevoni veikauyaki, sa rawa ni o saravi vuravura, sa rawa ni o saravi Niusiladi. E liu se sega. Na globalization. Ia na veisau tale ga ni draki sa lako mai, au sa mai tataunaka saka tiko vei kedatou na mataka nikua. Kena ikarua, na moni gumatua na cauravou, na goneyalewa. Dua na vuli levu na talairawarawa vata kei na vakarorogo. Ia dua na ka levu sa dredre tiko na gauna oqo, noda bula na cauravou kei na goneyalewa. Au tataunaka tale na mataka nikua. Na dua na gauna, au veiqaravi tu ina, oti na veiqaravi na dua ena vakaturaga, keitou gole sara i Lau, i Viti Levu. Na oti tiko ga na Cyclone Meli. Keitou yaco yani Naseni, e veiqaravi toka na tanoa e dua na turaga ni, dua na kena turaga. Ra cauravou taucoko kena turaga e veiqaravi. E taki, e tuki na kosa, e talo na yaqona. Ia, nona vosavosa e bale toka ga vakadavu. E karua sa veikacivi sara toka ga na ita. Ia, sa taroga, dua na siga au sa qai taroga koya, sa, ni vosota, au sa tarogi kemuni mada. Au raica ni dua tani toka na icaba, ni qaravi yaqona toka, qai tukuna o koya. Qai talanoa na turaga qo. Qo dua na ka ni vuli levu tu vei au mai na gauna ya me yacova mai nikua. Qai vaqo o koya na nona italanoa, ni qai lai kau mai sa ratou mate oti e tolu na turaga na ko ratou a buli me ratou tu i Naseni, sa ratou mate. Qai tukuni ni o na Ratu ni Mali a vasucu sara mai Soso mai Kadavu. Sa yabaki 21 na ulumatua, ra qai tea na kena magiti, na kena dalo, vakarautaki na kena magiti, ra qai lakova mai na luve ni Ratu ni Mali, o Ratu Lepani. A bula voli mai Soso mai Kadavu. Qai lako ya sa yabaki 21 na nona ulumatua. Ra lakovi koya mai vavanua me sa vakarau ni dabe. Qai tukuna o koya, naita, o yau meu kila mada na noqu itavi ni qara cake. Ni gauna na lai qara sobu mai kina, sa matau vei au. Na ivakavuvuli ya sa bau, e dau tara tu mai na noqu bula me yacova mai na gauna au yacova tu mai qo. Au a sega tu ni bau ni vutadra ni dua na siga au na mai qara sobu yani kina. Na cakacaka ga ni talairawarawa, na vakarorogo vata kei na noda dina, na ka lailai e soli vei keda. Me vaka e vakaraitaka na gone turaga naita na siga. Tukuna o koya me na kila na cakacaka, na gaunisala ni qara cake, na nona sema ena lotu, na nona cakacaka ni qara cake, na nona sema ena vanua, cakacaka ni qara cake, na nona sema ena matanitu. Na qai lai rawarawa vua na vakatulewa ni gauna sa qara sobu mai kina. Me kila rawa o koya na cakacaka ni qara cake. Mai tukuna o koya ni kila vinaka o koya na cakacaka ni qara cake na nona tikina na Ceva. E sini kila o koya, sini buli, sini sucu mai o koya na cakacaka ni qara cake. Koya nona cakava o koya me vulica kece o koya na cakacaka ni qara cake mai Naseni, ni bera ni mai qara sobu. Au tataunaka vei kedatou na cauravou nikua, se koya na kena qaravi vakavinaka na cakacaka ni qara cake. Vaka au sa vakaraitaka oti, na cakacaka ni qara cake, na tolu na vica na veiqaravi me vakayacori na yabaki sa oti, na veikacivi ni matanitu, mai lako mai kena vakacokotaki na o Meli, gole tale mai ke vata iratou na kai Amerika. Ia sa da mai raica tu qo na cakacaka vinaka ni da talairawarawa, da vakarorogo vei ira na veiliutaki, na vakavanua, vakalotu, vakamatanitu, ena qai rawa ni qai mai rawarawa na qara sobu. Au kena itinitini ga au nanuma meu tinia va na vakavinavinaka, na nodra nanumi mera lomani na ivakalesilesi ni matanitu. Vei keda dau tataunaka vakawasoma, na vuqa na gauna ra dau vakasaurarataki. O ira qo ra biuta tu mai na nodra vanua, biuta tu mai na nodra matavuvale. Dina ni veikacivi ni matanitu. Ia dau ni ra lomani, ra vakayagataki vakavinaka, dau raica na kena vinaka ena noda tou koro. Kena ka otioti ga na nodratou marau, na marau, na vakavinavinaka tiko mai na vakalesilesi ni MSF. Keitou sota tiko mai Kavala mataka nikua. Kila na turaga ni loma dou sa kila tiko ni veiwekani tale tiko na mai ni koro. Rau sa lolo tu vakauta tiko mai na nodrau iloloma. Ko gona na mataka na sa vakaturaga mataka nikua, vakaturaga tale tiko na vakavinavinaka levu na veiqaravi vakayacori vei ira na cauravou. Sa ka ni marau meu mai sogota na vuli ena mataka nikua. Au vakavinavinaka tale vei kemuni na sa rawata na vakarau soli na nomuni sitivikiti. Vei kemuni na marama na veiqaravi, vei kemudou na qasenivuli, dou liga tiko ni veiqaravi ena nodatou vanua vakaturaga. Me qai nomuni tiko na veivakalougatataki ni Turaga, ka vakalougatataki tiko na Kalou Tamada sa cecere sara. Rara sara. Rara buki ni kina musumusu. Ha? Rara sa teki ni kina musumusu. Susu sara.